noche encontré una servilleta con tu letra detrás de un cajón. ¿La de aquel restaurante pequeño? La misma, donde escribiste. Algún día tendremos una casa con ventanas grandes. Qué jóvenes éramos. Y qué convencidos. Todavía queda abierto aquel mercado donde comprabas flores sin saber regatear. Yo fingía que el precio no importaba, solo por verte discutir y luego reír de más. También sigue la vieja lavandería con el mismo letrero rojo junto al portal, donde una tarde esperamos dos camisas y terminamos hablando de hijos frente a un ventanal. ¡Qué manera de construir toda una vida! Con monedas, con domingos y un colchón, con muebles que compramos de segunda y la certeza ingenua de que bastaba el corazón. Después llegaron cuentas y silencios, esas pequeñas grietas que nadie quiso mirar. Y una mañana despertamos siendo extraños, sin saber exactamente cuándo empezó a cambiar. Yo todavía tengo aquel vestido blanco que llevé la noche de nuestro aniversario 6. No lo guardé esperando que regresaras, simplemente nunca supe qué hacer con él después. También conservo una receta de tu madre con manchas de aceite y letras al revés, porque una vez dijiste que mi cocina era el único lugar donde descansabas bien. Cuando nos fuimos repartimos nuestras cosas, tú los discos, yo la mesa del salón, pero nadie nos explicó cómo se divide una costumbre que ya vive en el corazón. Yo hice una vida nueva, no te miento, aprendí a despertar sin preguntar por ti, pero hay noches en que escucho alguna puerta y todavía por un segundo creo que vas a entrar aquí. Lo que prometimos, solo no supimos hacerlo durar. Nos faltó calma cuando llegó el invierno, nos sobró orgullo para preguntar. Tú llevaste una mitad, tú te quedaste la otra, y desde entonces hay recuerdos que solo existen completos cuando pensamos los dos. Queda un lugar pendiente entre tú y yo, una habitación que nunca cerró, no para volver, no para empezar, solo para admitir que fue verdad. Queda un lugar pendiente entre los dos, donde aún respira lo que terminó, porque un amor puede dejar de caminar sin dejar del todo de acompañar. ¿Te acuerdas de la lámpara torcida? La compraste porque costaba la mitad. Y tú dijiste que parecía horrible. Después no podía dormir si no estaba encendida. La tengo todavía. No puede ser. En el cuarto donde leo. Yo guardé algo peor. ¿Qué cosa? La lista de nombres que hicimos para un perro que nunca tuvimos. ¿Seguía ganando Bruno? Por una votación tuya contra la mía. Entonces sí ganaba. Sigues igual de tramposo. Y tú sigues sonriendo antes de reclamar. No deberías acordarte de eso. Hay cosas que el cuerpo recuerda, aunque la vida ya haya cambiado de dirección. Eso es lo difícil. Recordar. No. Aceptar que algo puede seguir siendo hermoso, aunque ya no sea nuestro. Si pudiera pedirle algo al pasado, no sería otra oportunidad. Yo tampoco volvería a convencer a quienes éramos de quedarse. Solo les diría
cada silencio una sentencia. No esperen perderse para hablar. Tal vez igual habría un último día, Tal vez pero habría dolido distinto. le habríamos entendido antes que terminar no borra lo vivido. A veces el amor no falla, Solo llega hasta donde sabe llegar. queda un lugar pendiente entre tú y yo. Una habitación que nunca cerró, No para volver, no para empezar. solo para admitir que fue verdad. Queda un lugar pendiente entre los dos, hecho de domingos, polvo y canción, de aquella lámpara, aquel comedor, de tantas pequeñas formas del amor. Fuiste la vida que imaginé primero. Fuiste la casa que aprendí a dejar, No alcanzamos ese para siempre, pero llegamos mucho más allá de lo que hoy podemos olvidar. Y aunque nuestras manos ya no se busquen, aunque otro calendario diga dónde estamos hoy, hay recuerdos que todavía se reconocen. cuando tu historia se cruza con mi voz, no somos una deuda ni un regreso. Ni una promesa esperando solución. Somos dos personas que alguna vez fueron hogar y todavía guardan una llave en algún rincón del corazón. La servilleta, El vestido blanco, la lámpara torcida, la lista de nombres, los muebles usados. las flores de... Anoche soñé con la casa vieja, La del pasillo estrecho, la misma, la lámpara seguía encendida, siempre la dejábamos así. por si alguno llegaba tarde. Y al final, Los dos llegamos tarde a nosotros. Todavía es el sonido de tus llaves cuando entrabas procurando no hacer ruido. Yo dormido en aquel sofá gastado, tú dejando el bolso cerca del abrigo. Los domingos comprábamos pan caliente en la tienda que quedaba frente al sol. tú elegías lo más dulce de la vitrina y yo fingía protestar por tradición. No recuerdo cuando empezamos a cansarnos de explicar por qué llegábamos tan tarde, ni en qué noche los te quiero se hicieron cortos y los besos comenzaron a aplazarse. Solo sé que una mañana vi tu maleta junto a la puerta quieta sin reclamar, Y tuve miedo de decirte que te quedaras, porque pensé que ya querías escapar. Yo no hice aquella maleta para irme, la preparé esperando que preguntaras por qué. Quería verte, detenerte un solo instante, que dejaras las prisas y me miraras bien. pero tú seguiste hablando de mañana, de trabajo, de llamadas, de volver. Y yo aprendí que también duele sentirse sola cuando duermes junto al hombre que quieres tener. Guardé una entrada vieja de aquel baile donde pisaste mi vestido al comenzar, y una nota donde escribiste en una esquina: Contigo hasta perderme de verdad. qué ironía, nos perdimos sin movernos, Cada uno defendiendo su lugar, hasta volver el amor una habitación donde nadie se atrevía ya a entrar. Yo creí que te cansaste de quererme, Yo creí que ya elegías cualquier cosa antes que a mí. me alejé para no verme rechazado. Me callé para no tener que mendigar.
esperando una pregunta, tú esperando una señal, y el amor en medio de los dos, sin saber a quién llamar. Lo nuestro se acabó, pero no se fue, se quedó viviendo donde nadie puede ver, en la luz del pasillo, en aquel domingo, en todo lo que fuimos sin poderlo repetir. Lo nuestro terminó, pero sigue aquí, no como una promesa, sino como cicatriz. Dos corazones aprendiendo a continuar, con una parte del otro que no pudieron soltar. ¿Volviste alguna vez a aquella casa? Una vez, antes de que la vendieran. ¿Entraste? No, me quedé enfrente como una tonta. Yo hice lo mismo meses después. Todavía estaba la bugambilia, más grande que antes. siempre decía que iba a cubrir la ventana. La cubrió, Llegó tarde. como nosotros. No digas eso. ¿Por qué? Porque no quiero recordar lo nuestro solo por lo que no alcanzo a ser. Entonces dime cómo lo recuerdas. Como el lugar donde aprendí que amar también es mostrar miedo. Yo aprendí que quedarse no sirve de nada si uno está ausente. Eso habría querido escucharlo entonces. Yo también habría querido saber decirlo. Si pudiera volver 5 minutos, no cambiaría el día en que me fui. No cambiaría la noche anterior. Yo apagaría el teléfono. Yo dejaría la maleta en el suelo. Te diría, estoy perdiéndote y tengo miedo. y yo contestaría, Todavía estoy aquí. tal vez me habría sido para siempre. Tal vez sí, Nunca lo sabremos. pero al menos no habríamos dejado que el silencio eligiera por nosotros. A veces el final no llega porque muere el amor, sino porque nadie sabe cómo pedir otra oportunidad. Lo nuestro se acabó, pero no se fue. Sigue encendiendo luces cuando vuelvo al ayer. En aquel pan caliente, en la oreja canción, En la puerta que cerramos sin cerrar el corazón. Lo nuestro terminó, pero sigue aquí, no como una cadena ni una razón para insistir. es la prueba silenciosa de que alguna vez Dos personas se quisieron más de lo que supieron hacer. fuiste a mi casa cuando no tenía rumbo. Fuiste mi calma y también mi tempestad. No conseguimos convertirnos en futuro, Pero tampoco somos algo que borrar. y si esta noche alguna luz queda encendida, No será para pedirte regresar, será por todas esas cosas que vivimos y que aprendieron a quedarse cuando nosotros aprendimos a soltar. el sofá gastado, La entrada de aquel baile, la tienda de los domingos, la maleta junto a la puerta, la bugambilia. aquella nota. No te estoy esperando, No, tampoco quiero volver atrás, pero todavía te recuerdo con cariño. y ya no me duele decir que te amé. La noche bien encendida, La ventana del departamento donde fuimos felices. yo pasé por esa calle la semana pasada. Miraste hacia arriba. No, porque sabía exactamente que iba a recordar. Todavía existe el puesto de las flores donde compraba girasoles para ti, pero ahora hay otro nombre en la marquesina del pequeño cine donde te vi reír. Guarda en la guantera aquel boleto de un concierto que empezó bajo un aguacero.
Y aunque cambié de coche hace 3 años, lo pasé de uno a otro como si fuera un amuleto. Yo decía que olvidarte era cuestión de tiempo, que la vida pone todo en su lugar. Pero algunas madrugadas me desmienten cuando escucho nuestra calle despertar. No quisiera regresar a aquellos días, también recuerdo lo difícil que se volvió. Pero sería una mentira decir que al irte todo lo nuestro conmigo terminó. Yo conservo una postal de aquel verano donde escribiste: aquí quisiera envejecer. Nunca llegamos a cumplir esa promesa, pero tampoco tuve fuerzas de romper el papel. Me mudé lejos del ruido de tu barrio, aprendí otras rutas para regresar, y descubrí que uno puede estar tranquila sin que eso signifique dejar de extrañar. Hubo meses en que odiaba los domingos porque tenían demasiado espacio para pensar, y canciones que apagaba en el primer acorde, por miedo a que tu voz volviera a contestar. Después aprendí a mirar nuestra historia sin pedirle que tuviera otro final. Fuimos dos personas queriéndose de verdad, que no encontraron la manera de durar. Yo me quedé con lo que no dijimos, yo con todo lo que dije demasiado tarde. tú te llevaste parte de mis domingos, Tú dejaste tu recuerdo en todas partes. no somos una deuda ni una promesa por cumplir. somos aquello que terminó, y aún así se niega a desaparecer de aquí. ¿A dónde van los besos tardíos, los que no alcanzamos a dar? ¿Dónde se guarda lo que fue nuestro cuando ya no puede regresar? Si el amor terminó, Porque todavía no sabe encontrar, tal vez hay historias que cierran sus puertas, pero dejan una luz encendida detrás. sigues odiando despertarte temprano, Más que antes. entonces eso no cambió. Tú tampoco aprendiste a llegar a tiempo. Ahora llego antes, ¡Qué desperdicio! lo sé. Sigues tomando café sin azúcar. Desde que te fuiste le pongo un poco. Nunca pensé que lograría cambiarte algo. Cambiaste bastante más que eso. No lo digas así, ¿Cómo quieres que lo diga? como algo bonito, no como una herida. Entonces diré que después de ti aprendí a escuchar antes de defenderme. Y yo aprendí que pedir cariño no te hace débil. Llegamos tarde a esas lecciones, Sí, pero llegamos. y quizá eso también fue parte de querernos. Si pudiera hablar con la mujer que fui, le diría que no tenga tanta prisa por cerrar la puerta. Yo le diría al hombre que fui que no confunda orgullo con fortaleza. No cambiaría nuestra historia entera, Yo tampoco. solo aquella última conversación, Para decirte que estaba asustado. para decirte que yo también, Tal vez igual nos habíamos separado, pero sin cargar tantos años, preguntándonos qué habría pasado. a veces el corazón no pide volver. Solo quiere entender. ¿A dónde van los besos tardíos, los que no alcanzamos a dar? ¿Dónde se guarda lo que fue nuestro Cuando ya no puede regresar. si el amor terminó? Porque todavía no sabe encontrar, Tal vez hay historias que cierran sus puertas, pero dejan una luz encendida detrás. fuiste la voz que conoció mis silencios. Fuiste el abrazo donde pude descansar, No pudimos convertirlo en para siempre, pero nadie
puede hacerlo desaparecer. Y si una noche vuelves a mi memoria, no voy a pedirle el tiempo a regresar. Voy a agradecer que entre tantas vidas la tuya alguna vez se cruzó con la mía, porque algunos amores se quedan incompletos, y aún incompletos fueron verdad. La postal, el boleto del concierto, los girasoles, aquella ventana, todo sigue en algún sitio. aunque nosotros ya no estemos allí. No quiero que vuelvas, No quiero olvidarte solo quiero recordar sin tristeza, y sonreír sin sentir que te traiciono. Quizá iban los besos tardíos, quizá iban los besos tardíos. Todavía existe el puesto de las flores, donde compraba girasoles para ti. Pero ahora hay otro nombre en la marquesina del pequeño cine donde te vi reír. Guarda en la guantera aquel boleto de un concierto que empezó bajo un aguacero. Y aunque cambié de coche hace 3 años, lo pasé de uno a otro como si fuera un amuleto. Yo decía que olvidarte era cuestión de tiempo, que la vida pone todo en su lugar. Pero algunas madrugadas me desmienten cuando escucho en nuestra calle despertar. No quisiera regresar a aquellos días, también recuerdo lo difícil que se volvió. Volví a escuchar la lluvia en el techo y pensé en aquella noche. Yo todavía recuerdo Cómo sonaba el limpiaparabrisas cuando ninguno quiso hablar. creímos que era solo una despedida, Y terminó siendo una vida entera, aprendiendo a recordarla. Aquel motel quedaba junto a la carretera, tenía un foco rojo y un letrero sin mitad. Tú mirabas la tormenta desde el vidrio, mientras yo buscaba algo correcto que explicar. En la radio sonó una canción muy vieja, la apagaste antes de llegar al estribillo. Y dijiste, no hagamos esto más difícil, como si amar pudiera hacerse sencillo. Yo manejé hasta ver salir el día, con tu perfume todavía en mi chamarra, y guardé en la cartera aquel recibo, como quien guarda una dirección que ya no lleva a casa. pasaron estaciones, trabajos, otros nombres, pero nunca aquella curva del camino, porque hay recuerdos que no piden compañía. Se aparecen cuando uno conduce solo y sin destino. Yo llegué a casa cuando amanecía, dejé los tacones junto al corredor, y durante semanas no moví tu taza, por miedo a aceptar que aquello terminó. Me aprendí la rutina de estar sola, cambié las sábanas, las plantas del lugar, pero nunca pude cambiar esa costumbre de dejar una lámpara encendida al regresar. Una noche encontré tu vieja camisa detrás de una maleta que pensé regalarme. La puse solo un minuto, no más, y lloré por todo aquello que ya no tenía quien reclamar. Después entendí que extrañarte no era un crimen, ni una promesa de volver hacia el pasado. Era solo el corazón reconociendo que hubo algo verdadero, aunque terminara quebrado.
Pero a veces una lluvia, una canción, una carretera nos vuelve a colocar frente al mismo lugar. no para regresar, sino para recordar que alguna vez fuimos hogar. Y todavía llueve donde nos dijimos adiós. Todavía tiembla un poco aquella habitación. ya no somos promesa ni destino, Pero seguimos vivos en la misma canción. Aunque el tiempo nos cambió de dirección, hay un hilo que no rompe el corazón. terminó nuestro amor entre las manos, pero nunca terminó dentro de los dos. Aún manejas cuando no puedes dormir, A veces, pero ya no tomo la carretera del norte, porque te recuerda aquella noche. porque todavía sé exactamente dónde comenzaste a llorar. Creí que no lo habías visto. Siempre fingiste mejor de lo que creías, ¿Y tú? Nunca dijiste que estabas llorando también. porque tenía miedo de que una lágrima nos hiciera quedarnos. Tal vez debimos quedarnos. Tal vez habríamos terminado peor. Eso nunca lo sabremos. Y está bien, ¿De verdad? sí. No todo amor necesita salvarse para haber valido la pena. Pero hubo noches en que habría dado cualquier cosa por volver. Yo también. ¿Por qué nunca llamaste? Porque sabía que si escuchaba tu voz. Iba a olvidar por qué nos fuimos. No quiero convertir nuestra tristeza en una excusa para vivir mirando atrás. Ni yo quiero llamar fracaso a lo que tantas veces nos hizo respirar. Fuimos jóvenes para algunas decisiones, Y demasiado orgullosos para pedir ayuda. pero cuando me preguntan Si alguna vez amé de verdad, yo también pienso en nosotros, aunque duela, aunque duela menos ahora. porque también se aprende a querer lo que ya no puede quedarse. Y todavía llueve donde nos dijimos adiós. Todavía tiembla un poco aquella habitación. Ya no somos promesa ni destino, Pero seguimos vivos en la misma canción. Aunque el tiempo nos cambió de dirección, hay un hilo que no rompe el corazón. terminó Nuestro amor entre las manos, pero nunca terminó dentro de los dos. Fuiste la noche más larga de mi vida. Y también una de las más bonitas, Fuiste aquello que no pude conservar. pero tampoco aquello que quisiera olvidar. Y si otra lluvia vuelve a aquella carretera, Si la radio toca algo parecido a los dos, no será una señal para volver a encontrarnos. será solo el recuerdo diciendo que aquel amor Si existió. El letrero rojo, la ventana empañada, tu perfume en mi chamarra, tu taza junto a la lámpara, una carretera al amanecer. una camisa que nunca pude tirar. No quiero volver, No quiero volver, no quiero volver, solo quiero recordar. sin que duela como antes. Sigue lloviendo. Sigue lloviendo. La última canción terminó hace rato y todavía no me quiero ir. A mí me pasa igual con algunos recuerdos. Uno sabe que acabaron, pero se queda sentado esperando algo más. Todavía pasa el mismo autobús por la avenida donde te besé por primera vez.
porque ahora pintaron de otro color las casas, y aquel bar de la esquina ya no abre después de las 10. A veces pienso que el tiempo tiene mañas, porque cambia casi todo menos ciertas cosas del lugar. Tu manera de reír cuando estabas cansada, la costumbre de buscar mi mano antes de cruzar. Yo creí que perderte sería un golpe, algo fuerte que algún día iba a dejar de doler. Pero fue más bien como una lluvia fina, de esas que uno no nota hasta que ya está empapado de ayer. Y seguí, claro que seguí, aprendí nuevos nombres, nuevos sitios, otra piel. Pero nadie me explicó por qué un amor terminado todavía puede acompañarte también. Yo cambié de número hace ya 2 inviernos, pero nunca olvidé el tuyo. Qué ironía. También guardé en una caja aquel boleto de la película que vimos sin mirar casi la pantalla. No fue que me quedara detenida, también tuve mañanas que aprendieron a empezar. Pero hay domingos que se sienten diferentes cuando cierta ausencia vuelve sin avisar. A veces preparo demasiado café y me doy cuenta cuando ya llené 2 tazas. Entonces río sola de mi torpeza y después me quedo quieta viendo cómo el vapor desaparece en casa. Yo tampoco quiero regresar al mismo punto ni fingir que todo aquello pudo salir mejor. Pero negar que todavía me conmueve sería mentirme por segunda vez sobre lo que fue este amor. No somos una promesa pendiente, ni una puerta que debamos abrir. Somos algo que terminó de frente, pero por dentro tardo más en partir. Tú en tus noches, yo en las mías, y la misma memoria visitándonos sin pedir permiso. Después de la última canción todavía queda música en el pecho. Después del último adiós queda un hombre respirando en el silencio. Ya no somos destino, ya no somos los mismos de ayer. Pero hay amores que terminan en los brazos y tardan toda una vida en desaparecer. Aún tienes aquella taza amarilla. Se rompió el año pasado. Qué mala suerte. No, la pegué y ahora tiene una línea dorada en medio. Siempre fuiste buena arreglando cosas. No todas. Lo nuestro no era solo tuyo para arreglar. Ahora sí dices cosas que antes no decías. Ahora ya no tengo miedo de llegar tarde. Llegaste tarde. Lo sé. Y yo también tardé en decir que estaba cansada. ¿Te arrepientes? De quererte, ¿no? ¿De irte? Tampoco. Entonces, ¿de qué? De haber pensado que para cerrar una historia teníamos que convertirnos en desconocidos. Nunca lo fuimos. No. Ni siquiera ahora. Tal vez por eso todavía duele bonito. Porque no todo lo perdido fue un error. Porque hubo noches donde fuimos refugio y mañanas donde fuimos salvación. No necesito que vuelva. Yo tampoco quiero pedirte que regreses. Solo quiero que cuando pienses en nosotros no recuerdes únicamente cómo terminó, que también fuimos luz. Antes de aprender la despedida, después de la última canción, todavía queda música en el pecho. Después del último adiós, queda un hombre respirando en el silencio. Ya no somos destino, ya no somos los mismos de ayer. Pero hay amores que terminan en los brazos y tardan toda una vida en desaparecer. Fuiste el lugar donde aprendí a quedarme. Fuiste la herida que aprendí
canción nos encuentra en ciudades distintas mirando anochecer. Tal vez sonriamos sin pedirle al pasado que cambie lo que tuvo que suceder. Porque hay amores que no vuelven, pero tampoco se van del todo. 2 tazas, una caja con recuerdos, un número que no olvido, una taza reparada, una herida, una película. No quiero volver atrás, no quiero volver lo que fue, solo dejar que exista sin hacernos daño, como una canción antigua que ya terminó, pero todavía sabemos cantar. Anoche volvió tu nombre sin que nadie lo llamara. A mí me pasa con algunas canciones. Entran por la ventana y terminan sentándose al lado, como si el tiempo no supiera cerrar puertas, o como si algunas puertas nunca hubieran querido cerrarse. Aún conozco de memoria aquel camino donde jurabas que el verano era mejor. La gasolinera, el puente, los sembrados y tu cabeza descansando en mi hombro al sol. Después vinieron trabajos y domingos que se llenaron de pendientes por hacer, y sin darnos cuenta fuimos postergando todo aquello que juramos proteger. No hubo un día exacto en que dejamos de ser casa. Fue más lento, más callado, más cruel. Una cena que se enfrió sobre la mesa, 2 miradas evitando responder. Yo seguí adelante, eso decía, pero nadie me enseñó cómo avanzar. Cuando un pedazo de tu historia va contigo, aunque cambies de ciudad. Yo guardé tu encendedor en un cajón, aunque nunca aprendí a usarlo de verdad. Lo conservo porque tiene aquella marca que dejaste una noche al regresar. También cambié de ruta hacia el trabajo. Ya no paso por el parque junto al tren. No me duele como antes, te lo juro, pero hay lugares que aún saben quién fue quién. A veces alguien dice alguna frase tuya y por un segundo vuelvo a aquella habitación. A tus zapatos tirados en la entrada, a mi pelo todavía en tu almohadón. No quisiera regresar a lo que fuimos, sería injusto con todo lo que cambió. Pero tampoco voy a negar que alguna parte de aquel amor nunca se marchó. No somos los mismos, menos mal, pero hay recuerdos que no saben cambiar, ni promesas que se borran por distancia, ni heridas que se explican al final. Tal vez dejamos de caminar juntos, pero algo nuestro sigue caminando detrás. Quedó encendido algo de los dos, una luz pequeña que el tiempo no apagó. No es una promesa, no es pedir volver, es saber que alguna vez fuimos verdad. Quedó encendido algo de los dos, entre lo perdido y lo que nos cambió. Hay amores que terminan frente al mundo y por dentro nunca dice adiós. ¿Sigues poniendo música para cocinar? Sí, pero ahora canto sin saber la letra. ¿Eso siempre lo hacías? Y tú siempre corregías cada palabra. Me gustaba escucharte equivocarte. Nunca lo dijiste. Decíamos poco. Demasiado poco. ¿Todavía tienes aquella planta en la ventana? Murió. Qué pena. No todo lo que muere significa fracaso. Eso lo aprendiste después de nosotros. Lo aprendimos los dos.
A veces creo que si hubiéramos sabido eso. No, ¿No? no quiero convertir el recuerdo en una puerta de regreso. Yo tampoco. Prefiero pensar que lo nuestro tuvo sentido, aunque no tuviera futuro. Eso duele menos. Y también es más verdad. Si alguna vez te preguntan por mí, no digas que fui el hombre que se fue. Y tú no digas que fui la que te dejó. Éramos dos cansados de perder, sin saber cómo pedir ayuda. Éramos dos cuidando tanto el orgullo, que dejamos solo el corazón. pero te quise, yo también, aunque no supimos quedarnos, aunque no supimos despedirnos. y quizá eso también forma parte de haber amado. Quedó encendido algo de los dos, una luz pequeña que el tiempo no apagó. No es una promesa, no es pedir volver, es saber que alguna vez fuimos verdad. Quedó encendido algo de los dos, en cada invierno, en cada habitación, en las cosas que aprendimos por perdernos, en la forma en que cambió nuestro corazón. Fuiste una parte de mi vida, y tú una parte de quien soy. no necesito recuperarte, ni borrar lo que dolió, porque hay amores que no piden para siempre, para dejar su huella alrededor. hay amores que terminan en la historia, pero siguen respirando en algún rincón. la carretera, La ventana, tu risa, tu voz, el encendedor, en aquel cajón. la planta que no sobrevivió. No quiero volver atrás, No quiero olvidarlo todo, solo aceptar que hubo un tiempo en que dos corazones se reconocieron como hogar. y algo quedó, Sí, algo quedó encendido. ¿Por qué pasar por aquella avenida donde aprendimos a hablar sin mirar el reloj? yo también paso a veces, pero del otro lado. Como si cambiar de acera Pudiera cambiar lo que fuimos. Todavía existe el árbol de la esquina donde una tarde prometimos no cambiar, aunque nosotros sí cambiamos tantas cosas que hasta parece que nos quiso señalar. Guardé tu carta dentro de una chamarra, la que usaba cuando íbamos al sur, y aunque ya no recuerdo aquella carretera, sí recuerdo cómo te dormías con la luz. He conocido otros bares, otras ciudades, otras voces preguntando cómo estoy, pero ninguna sabe que en ciertas madrugadas yo todavía hablo contigo en mi interior. No porque quiera desandar lo recorrido, ni porque crea que debamos regresar. Solo hay amores que se van de nuestras manos y se quedan para siempre en otro lugar. Yo cambié las cortinas de la casa, regalé los discos que compramos en León, pero dejé aquel vaso azul sobre la alacena, porque tiene una pequeña cicatriz como los dos. Aprendí que no se borra con distancia lo que alguna vez fue parte de tu piel, que uno puede acostumbrarse a otras mañanas y aún así extrañar la forma de un ayer. No te culpo por las noches que faltaste, ni me culpo por cansarme de esperar. éramos dos queriendo hacerlo para siempre.
sin saber todavía cómo cuidar. Y aunque el tiempo me enseñó nuevos caminos, hay un sitio al que no vuelvo por temor. esa banca donde un día me dijiste que mi risa te arreglaba el corazón. Quizá nos despedimos demasiado pronto, quizá nos despedimos demasiado tarde. yo guardé lo que debía confesarte, yo callé lo que quería preguntarte. y seguimos cada uno por su lado, pero algo de los dos se quedó donde nos amamos. Hay un lugar donde aún somos nosotros, donde tu mano todavía encuentra la mía, donde no existe el último te quiero, ni aquella puerta cerrándose aquel día. ya no vivimos en el mismo destino, pero el pasado sabe unir lo separado. Hay un lugar donde aún somos nosotros, Aunque en la vida ya nos hayamos soltado. me dijeron que te fuiste cerca del mar. Sí, necesitaba escuchar algo distinto al tráfico. ¿Te hizo bien? Mucho. Y tú sigues manejando por las noches. Cuando no consigo dormir, Siempre decías que la carretera ordenaba tus pensamientos. nunca consiguió ordenarte a ti dentro de ellos. No tenías que ordenarme. Tenía que haberte entendido. Yo también pude entender que tus silencios no siempre eran desamor. Ni tus lágrimas eran una forma de reproche. Eran cansancio. Lo sé ahora. Qué extraño aprender tanto cuando ya no queda nada que reparar. Queda recordar sin hacernos daño. Eso también es una forma de amar. Y si pudiera volver a aquella noche, no intentaría cambiar el final. Yo tampoco. Solo me sentaría un poco más contigo. Yo apagaría el teléfono. Te diría que tuve miedo, Yo diría que también, y quizás seguiríamos separándonos, pero al menos sin pensar que el otro dejó de querer. a veces Cerrar una historia también necesita ternura. Hay un lugar donde aún somos nosotros, donde la noche nunca pudo despedirnos, Donde tus ojos todavía me conocen. en mis recuerdos todavía van contigo. Ya no vivimos en el mismo Destino. pero hay heridas que se vuelven compañía. Hay un lugar donde aún somos nosotros, Sin regresar, sin prometer. sin despedida, Fuimos verdad aunque tuviera un final. fuimos hogar aunque aprendimos a partir, Fuimos un fuego que no pudo quedarse. pero tampoco se dejó de sentir. Y si algún día otra canción nos encuentra, mirando al mismo cielo desde sitios separados, Sabremos que el amor no siempre vuelve, a veces solo sigue vivo. en donde aún nos quedamos. Yo todavía recuerdo tu risa, Yo todavía recuerdo tus manos, la banca, el vaso azul, la carretera. aquella canción. No necesito que regreses, No necesito volver, solo saber que alguna parte de nosotros, no terminó aquella noche. donde quedó, En todo lo que recordamos, ay, donde aún nos quedamos. La ciudad se quedó despierta y yo también, hay noches que conocen nuestros nombres. aunque ya no vivamos en la misma historia. Qué extraño. Que después de tanto tiempo todavía duela bonito recordarnos.
Encontré tu foto dentro de un libro, entre dos boletos de aquel viejo tren. La fecha casi borrada por los años, pero tu sonrisa sigue intacta en el papel. A veces paso frente a nuestra esquina, ya cambiaron el letrero y el café, pero aún recuerdo cómo me mirabas cuando decías que conmigo estabas bien. Yo fui creyendo que el tiempo acomodaba lo que uno rompe sin querer romper, pero hay recuerdos que no piden permiso y se sientan a cenar conmigo otra vez. Yo conservé la bufanda que olvidaste aquella noche que empezaba a llover, no porque esperé que regreses a buscarla, sino porque huele un poco a lo que fue. Aprendí a dormir del lado de la ventana, a no mirar el teléfono después de las 10, a responder cuando preguntan por nosotros. Fue bonito mientras tuvo que ser, pero hay canciones que todavía me traicionan. hay calles que me obligan a volver, y aunque mi vida ya cambió de calendario, hay una parte que se quedó en aquel mes. Yo pensé que con los años te olvidaba, yo pensé que recordar iba a doler menos. pero basta una palabra, una canción, una madrugada, para volver al mismo lugar donde terminó la historia. Pero no todo lo demás, porque aún queda algo de nosotros en cada sitio donde fuimos dos, en las promesas que dejó el otoño, en ese beso que nadie terminó. Ya no somos tú y yo, pero tampoco somos olvido. Hay amores que se acaban en la vida y se quedan para siempre en el latido. Todavía miras el cielo cuando llueve, Solo cuando huele igual que aquella vez. todavía tomas vino los domingos. Sí, pero ya no compro el que te gustaba a ti. Yo cambié de casa, Me contaron, nunca cambié aquella vieja melodía. yo tampoco pude borrar Tu número de memoria, no te llamé porque pensé que respetarte era dejarte ir. y yo no llamé porque volver a escucharte podía hacerme regresar a ti. Qué curioso, ¿Qué cosa? que los dos aprendimos a alejarnos sin aprender del todo a despedirnos. Eso sí lo hicimos mal. No quiero cambiar el final, Yo tampoco, tal vez necesitábamos perdernos. para entender quiénes éramos. Tal vez querernos no bastaba para saber quedarnos. Pero no quiero llamar fracaso a todo lo que nos hizo crecer, Y llamar equivocación a la persona que más bonito me enseñó a querer. entonces guárdame sin culpa. Guárdame tú sin dolor. Hay historias que terminan sin convertirse en error, porque aún queda algo de nosotros en cada sitio donde fuimos dos, en las fotografías, en los inviernos, en las palabras que guardó la habitación. Ya no somos tú y yo, pero tampoco somos olvido. Fuimos casa, fuimos fuego, fuimos todo lo que el tiempo no ha podido destruir. Si alguna noche el mundo pesa demasiado Y alguna canción te habla de mí, no pienses que volver sería necesario, solo recuerda que también fui feliz. porque un amor puede cerrar sus puertas sin arrancarse del corazón. Hay despedidas que separan dos caminos, Pero nunca separan todo lo que dejó el amor. yo te recuerdo sin pedirte que regreses. Yo te recuerdo sin querer cambiar el ayer, Fuimos verdad, aunque no fuimos para siempre. fuimos hogar,
aunque tuvimos que perderlo. Muy suave. Y si alguna vez preguntan qué quedó después de nosotros, quedó una historia, quedó una herida, quedó ternura y dos corazones que aprendieron a seguir sin dejar de recordar. Y otras que dejan la luz encendida. La nuestra todavía respira. Guardé tu nombre al fondo de un cajón, junto a las cartas que jamás quemamos. La casa sigue oliendo a aquel café que se enfriaba mientras nos mirábamos. Volví a la calle donde te perdí. La misma luna estaba en la ventana. Quise decirle al tiempo que parara, pero el orgullo no sabía hablar. Ahora le cuento al vaso cada noche todo lo que debí decirte entonces. Y aunque aprendí a vivir sin tu calor, nunca aprendí a olvidarme de tu voz. Cambié las flores, moví aquel sillón, pinté de blanco nuestra antigua herida. Pero hay recuerdos que sin preguntar entran descalzos y se quedan todavía. También pasé por nuestro viejo bar, sonaba aquella música tan lenta. Pedí otra copa para no llorar, pero tu ausencia se sentó en nuestra mesa. Yo te perdoné mucho antes de sanar, aunque jamás pudieras entenderlo. No te he esperado, pero al despertar hay días en que vuelvo a pertenecerte. ¿Quién te acompaña cuando cae la noche? La paz que fue encontrando poco a poco. Y nunca tiembla el corazón si escuchas mi nombre entre la lluvia y los escombros. Tiembla pero ya no se derrumba. El mío sigue llamándote en silencio. Porque hay amores que terminan lejos, pero jamás se marchan por completo. Lo que el adiós no se llevó, se quedó viviendo entre los dos. En cada abrazo que llegó tan tarde, en cada quédate que nadie pronunció. Lo que el adiós no pudo destruir es este hilo que nos hace regresar. Aunque tus pasos ya no vengan hacia mí, aunque mis manos no te vuelvan a alcanzar. Tú eres la herida que aprendí a cuidar. Tú la canción que no quisiera recordar. Fuimos un para siempre sin después. Dos corazones que se aman y no se pueden escoger. Traigo una foto rota en el bolsillo, la de aquel viaje cerca de la costa. Yo tengo la otra mitad en un libro que nunca abro, pero nunca tiro. Tal vez la vida quiera reunirnos, tal vez la vida vino a despedirnos. Dime que queda una oportunidad. Queda el amor pero no basta para regresar. Podía reconstruir lo que rompimos. Hay cicatrices que sostienen lo que somos. Yo cambiaría todos mis caminos. Y yo no quiero perderme otra vez en tus ojos. Perdóname por llegar cuando tu alma ya había aprendido a caminar sin mí. Perdóname por amarte todavía y no poder quedar
quedarme junto a ti. No fue falta de amor, fue demasiado dolor. yo fui cobarde, Yo fui paciente, y entre el orgullo y el miedo se nos hizo tarde para siempre. abrázame una vez, Como la última, como si el tiempo no supiera que mañana seremos despedida. lo que el adiós No se llevó, arderá por siempre entre los dos. como una estrella que murió hace tantos años. Y todavía entrega luz al corazón. Lo que el adiós no pudo separar, Viven las cosas que no volverán. tu risa entrando por la puerta de mi casa, Mis dedos aprendiendo tu manera de temblar. siempre serás mi amor más verdadero. Siempre serás mi casi, mi recuerdo. Aunque no vuelvas, Aunque no espere, fuimos la historia más hermosa que no supimos defender. y aunque otro abrazo nos enseñe a continuar, aunque otros labios nos prometan un hogar, Habrá una parte de nosotros esperando en aquel lugar donde dejamos de luchar. lo que el adiós no se llevó, No pide volver ni explicación, solo nos une desde lejos para siempre. como dos notas de una misma canción. No voy contigo, Pero vas en mí, ya no te espero. pero sigo aquí. Nuestro amor terminó aquella noche, Pero algo nuestro nunca aprendió a decir adiós. creí que el tiempo iba a borrarnos, Pero solo aprendió a escondernos en algún rincón del corazón. Anoche abrí la puerta del balcón y entró tu ausencia vestida de invierno. Traía el perfume de aquella estación, cuando juramos no soltarnos nunca. Conservo un boleto de aquel viejo tren, tu letra pequeña detrás de una foto. Y una promesa que no supe cumplir, por darle al orgullo el lugar de tus ojos. Yo hice en mi vida, eso quise creer, Cambié de caminos, de casa y de amigos. pero en cada fiesta al brindar por después, Algo en mi pecho preguntaba por ti. yo también guardé lo que sobrevivió, La taza quebrada, tu abrigo de lluvia. aquella canción que jamás terminó. Porque nos besamos antes del estribillo. Aprendí a dormir sin escuchar tu voz, A no responderle al pasado en la noche. pero hay madrugadas en que el corazón Abre tus cartas sin tocar el sobre. no vivo esperando que vuelvas aquí, Ni cuento los días desde tu partida. pero algunas veces cuando pienso en mí, También aparece la que fue en tu vida. todavía recuerdas la ventana, Donde la ciudad parecía nuestra. la recuerdo cuando llueve despacio. Y el cristal dibuja tu silueta. Queda algo de mí entre tus manos, Una cicatriz que ya no sangra, porque el amor puede perder su casa sin dejar de habitar dentro del alma. donde aún nos queda el alma. Vive lo que nunca se apagó. El último abrazo junto a la mañana.
que ninguno terminó. Donde aún nos queda el alma, sigue nuestras sombras frente al mar. tú diciendo quédate con la mirada, yo fingiendo que sabía renunciar. aunque ya no seas parte de mis días, aunque ya no vuelva a tu estación. hay amores que se alejan de la vida, pero nunca se desprenden del corazón. Volví al café de la avenida vieja, sigue la mesa cerca de la puerta. sí, pero ahora nadie deja flores, ni escribe nuestros nombres en servilletas. le pregunté al silencio si aún me quieres, ¿y qué te respondió? que no lo niegas. Querernos siempre significa volver, Lo sé, pero tampoco significa perder. nos perdimos cuando el miedo habló primero, y nos callamos cuando había que luchar. éramos dos incendios bajo el hielo, Demasiado amor, demasiado tarde para regresar. te debo las palabras que guardé, Por parecer más fuerte de lo que era. yo debo confesarte que lloré, Mucho después de cerrar aquella puerta. si pudiera volver, no cambiaría lo que sentimos. pero sí como me fui, Y yo como te despedí. tal vez no fuimos un error, tal vez fuimos el amor Correcto en el momento equivocado. acércate una vez, Sin pedirte que regreses. solo para recordar Como latían juntos nuestros nombres. donde aún nos queda el alma, Arde intacto lo que se quebró. como una vela al fondo de una casa, Que permanece encendida aunque nadie volvió. donde aún nos queda el alma, Somos todavía aquella canción. la que quedó temblando entre guitarras, Cuando el orgullo desafinó la voz. tú fuiste el hogar que no cuidé, Tú la despedida que jamás cerré. y aunque no pueda detenerte, Y aunque no quiera retroceder, siempre habrá una parte de nosotros, esperando en lo que pudo ser. donde aún nos queda el alma, no existe distancia ni final, Solo dos recuerdos caminando por la misma noche en diferente ciudad. Yo te llevaré conmigo, Yo te guardaré sin regresar, porque algunos amores no se olvidan. se aprende lentamente A quererlos desde otro lugar. no somos lo que fuimos, Ni seremos lo que soñé. pero solo aprendió a escondernos En algún rincón del corazón.